Así yo no tenía una, y me la regalaba, y ella me las compré. Bueno, nada más nada, güey, pero... ¿Qué dijo Diana? Buenos días, buenas tardes mis amigos de mi canal de YouTube. En este momento tenemos una lavadora Samsung Digital Inverter Bowl. El cliente nos dice que tiene un sonido en la parte de atrás. ¿Qué es lo que está ocurriendo? En esta parte de acá donde van los amortiguadores, eh, donde van acostados, donde soporta el peso de la canasta, hay que engrasarla, pegarle una engrasada a los cuatro amortiguadores, ¿no? En esta lavadora se recomienda mucho nivelarlas bien. ¿Por qué? Porque al nivelarlas bien va a hacer que los amortiguadores tengan una mayor utilidad en su vida útil, ¿no? O sea, que dure más. Pero en este caso encontramos que la lavadora está completamente nivelada y ha hecho que haya está haciendo mayor desgaste en cada uno de los amortiguadores. El sonido que ustedes escuchan ahí es porque uno de los amortiguadores está rozando en la parte de arriba. Entonces ahora que termine la lavadora vamos a corregirle ese error. Otra cosa que les quería comentar, mis queridos amigos de mi canal de YouTube. En el momento en que ustedes van a utilizar la cantidad de ropa, tratar de utilizar, si la ropa son 3 4 cobijas, se debe utilizar en el nivel alto, ¿no? Ya lo hemos dicho, en este caso tenemos el nivel 5, ¿ya? ¿Con qué fin se hace? Con el fin de que la transmisión tenga una mayor durabilidad y no haya tenido un desgaste tan rápido, ¿no? Porque hay muchos clientes que me han dicho que estas lavadoras se les ha dañado la transmisión al año y medio, a los 2 años. Pero es por muchas veces en el manual del usuario nos explica qué cantidad de ropa tenemos que utilizar, ¿ya? Una pequeña explicación que les voy a hacer es, cuando en el momento en que estén lavando, en el momento en que estén, tratar de utilizar el ciclo. Por ejemplo, en este caso, si es cobijas, aquí lo han colocado en manual, se debe colocar en ciclo pesado, ¿ya? En ciclo pesado, ¿sí? Tratar de utilizar los ciclos correspondientes a la cantidad de ropa que van a utilizar, ¿ya? Otra cosa que debemos tener en cuenta es, aquí en este caso pues no tenemos las dos válvulas conectadas, se recomienda trabajar con las dos válvulas. Como aquí en esta casa no tienen agua caliente, podemos hacer la otra conexión acá para el agua caliente, pero la programamos solamente para fría. ¿Con qué fin? Con el fin de que si de pronto hay poquita presión de agua, pues nos vamos a dar cuenta que una va a compensar la otra. Entonces así va a haber menos desgaste en las electroválvulas. Por eso se recomienda utilizar las dos mangueras. En este caso el sonido que está presentando es por la falta de nivel y lo que vamos a hacer es hacerle un mantenimiento preventivo a los amortiguadores, ¿no? Y dejarla bien nivelada. Bueno, mis queridos amigos de mi canal de YouTube, esto es lo que voy a explicar, esta falla común de esta lavadora inverter, Samsung Inverter de la Google, ¿sí? Más que todos los manejos que debemos tener en cuenta para que la lavadora nos dure mucho más. Agradeciéndole por la atención prestada, no olviden suscribirse a mi canal, Jesús Antonio Adarmes Garzón.